Chipani cha United Democratic Front UDF chikukonzekera kupangitsa msonkhano wake waukulu kapena kuti convention kumene afuna kusankha atsogoleri osiyanasiyana amene adzayendetse chipanichi komanso kuyimira chipanichi pa zisankho zimene zikubwera mu chaka cha 2025. Ndiye muzokonzekera zimenezi chipani cha UDF ndithu chakonza ndondomeko kapena kuti chili ndi malingaliro okuti chiyitane zipani zonse za ndale kuno ku Malawi kuphatikiziraponso chipani cholamula cha Malawi Congress Party kuti akakhalira pa mwambo umenewu ndi kuchitira umboni zimene zikachitika ku convention imene. Nde amalawi ambiri makamaka ku chipani cha UDF akuona kuti ganizo limeneli sakusangalala nalo chifukwa chakuti akuona ngati kuti MCP ndi ndani wa chipani cha United Democratic Front kapena kuti UDF. Nde pano ndi pa Nyasa Voice Box pamene ndithu timakhala ndi amalawi osiyanasiyana amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Sam Muyao akunena kuti kuganiza kuonera kuti chifukwa chakuti UDF yatana MCP kuti ipite ku convention cholinga chokuti akapanga alliance ndi UDF zimenezo ndikuganiza molakwika chifukwa kuti UDF ndi chipani chimene ndithu chinabweretsa democracy kuno ku Malawi ndipo chimapanga ndale zake molimbikitsa umodzi pa ndale komanso amafuna anthu adzidziwa kuti democracy si nkhondo, democracy sikudana ndi anzathu amene akusiyana zipani, koma democracy imafunika kuti anthu tizibwera pamodzi ndi kukambirana mwamtendere kuti dziko lino la Malawi lipite patsogolo. Ndi asamu yawo afuna kuwauza amalawi kuti ayi UDF sinapanga chiganizo kuti MCP ipite ku convention cholinga kuti akapange alliance, koma akufuna kupita kumene kuja polimbikitsa ntchito za democracy mdziko muno kuti democracy amalawi tidziona kuti democracy ndi kubweretsa anthu pamodzi osati kuti idzitigawanitsa chifukwa cha nkhani za ndale. Iwanso akuwakumbutsa amalawi kuti tisiye ndale zomapanga ndi mkwiyo koma tiyambe ndale zopita chitsogolo, ndale zololerana zimene chipani cha UDF chimalimbikitsa mdziko muno. Ndi khale modzi pano pa Nyasa Voice 40 asamu yawo akuti bwanji pa nkhani ya chipani cha UDF kuyita ndi chipani cha MCP kuti akachitire umboni convention yawo imene ichitike pa 2 Oktoba kumaliza pa 3 Oktoba 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Tingoyankhulapo ziwiri zitatu pa nkhani imene ikuvuta maforamu. Kuli nkhani imene yavuta imene kuyankhulidwa yokhuza chipani cha UDF chaitana zipani ku convention yawo. Ndi mkatikati mwa zipanimo muli zipani zimene zaitanidwa UDF, UTM, DPP, PP, kuzafika chipani chimene chikulamula cha MCP. Ndi anthu ambiri akuyankhula kupereka maganizo kuonesa ina kusakondwa ndi chiganizo chimene apanga UDF poitana chipani cha MCP. Nimafuna tingokumbutsana pang'ono amene ife timachisata chipani cha UDF kapena amene timangova UDF koma sitimasata kuti kodi UDF uyu imathandaza kuti chani. UDF inayika manja ogwirana, kugwirana umene kuchako ndi umozi ndi kuti zipani zonse zimene zinavomereza kukhala ndi zipani zambiri muziko muno za madipati nde anayika manja ogwirana. UDF tikaonesesa ndi anthu amene anabweretsa democracy muziko la Malawi. Democracy ufulu umene tili nawowu ndi chipani chimene chinawina ku zipani zonse zimene zikamenyera ufulu wa dziko lathu la Malawi. Nthawi imeneyoyo mu 1994 mo chipani chimene chinawina ndi chipani cha UDF ndipo chinalamulira 10 years ndi pangano malamulo aziko kuti chipani chiyenda kumalamula 10 years. Chipani cha UDF chinamula zaka zokwana 10. So UDF ndi chipani chimene chimachedwa kuti tate wa democracy muziko lathu la Malawi. Ndi chimene chimalimbirisa ubale kwa munthu wina aliyese amene tili nzika za dziko lathu la Malawi. UDF simapanga udani ndi chipani china chilichonse kuzera kuti iwo ndi amene anabweretsa democracy muziko lathu la Malawi.
ndiye zimenezo wina aliyense azikhala akuziwa ngati ana ife amene tabadwapo mpasi maziwa tiziwe kuti democracy amene anabwesa ndi a UDF poyerayera mu dziko lathu komanso ndi amene amafuna kuyanjanisa mitundu ya anthu ngakhale zipani mu dziko muno kuti democracy si nkhondo koma kukhalirana ngati ife anthu amodzi mu dziko lathu. Ndiye ngati a UDF ayitana chipani cha MCP ku msonkhano wa convention yawo iwo akusatira malamulo awo achipani mwawomo chifukwa ndi amene anabwesa democracy mu dziko lathu sanabwese nkhondo koma anabweresa ufulu wa wina aliyense mmaganiziridwe kuchina chilichonse anabwesa ndi UDF. Ndiye UDF tikhale tikwaziwa kuti sapanga maudani amene akupanga anthu ena ndi zipani zina maudani iwo UDF sali mmenemo. Iwo amafuna madipati mtendere mu dziko lathu la Malawi. Ndiye anthu akamayankhula kuti ayi UDF akatero ndiye kuti basi pamene popo afuna pange alliance ndi chipani cha MCP uwo wangokhala kuti umbuli kusaziwa kuti kodi chipani cha UDF malamulo awo amasatira motani mu democracy yawo imene anayibwesa mu dziko lathu. UDF sakupanga mgwirizano ndi chipani china chilichonse koma aitana zipani zimene zili mu dziko lathu la Malawi kuti akakhazike pa convention imene akuchita kuyambira pa 1 Oktoba kuzafika pa 2 Oktoba. Ngati zipani zina zili ndi maudani ndi zipani zina UDF alibe udani ndi chipani china chilichonse chifukwa ndi amene anavomereza mu dziko la Malawi kuti mukhale democracy. Amene sakufuna ku convention imene azapita nawo amene sakuona kuti ayi sizili bwino sazapita nawo. Awo ndi malamulo amene ali chipani mwa cha UDF cho. Komanso UDF kuyitana kwa anthu amene wako aitana si chipani chokhacho cha MCP aitana zipani zonse mu dziko muno. Kodi zipani zonsezo tikanena kuti akupanga kucheni ubale ndi MCP ndio tisono zipani zinazi zimene azitanazi ndio ubale palibe. Funso kwa inu a Malawi mmaganizano yene muganiza UDF afuna kuti tikhalirane limodzi tisatekere ndi anthu ena andale amene akupanga nkhwizi kwa panga anthu ena koma akufuna kuaphunzitsa anthu kuti kubwesa kwa democracy mu dziko lathu amnafuna kuti anthu tikhale ogwirana manja kukhalira malo amodzi ndi kukhoza dziko lathu. Dziko lathu ngati likukanika kukhozedwa chifukwa choti anthu tikuyika maudani mitima mwathu dziko lathu silingatukuke. Ndi chifukwa UDF apanga chiganizo choyitana zipani zonse ku convention kwawo koma si tikuyitana kwa ku convention zipani zonse kukuumira kuti UDF akufuna kupanga mgwirizano ndi chipani china chilichonse. Ayi ngakhale ADP anayitana zipani zimene anayitana UDF acha koma si unene chako kunali kuti akukapanga mgwirizano. Ayi afodiso unapita zipani UDF so anapita so sikuti amene chakana mgwirizano zoti akapanga mgwirizano koma kumakhala kuti kukakhala kukamva mfundo manifesto ayiwo mmene chipani chawo akuchiyendesera. Ndiye UDF ngati tate la democracy aitana zipani zonse kuti akhale malo amodzi kuti azaonere convention yawo. Ndiye nafe tikamaganiza mmene tikuganiziramo tikhoza kuganiza ndi zifukwa zathu zimene zinazo mitima mwathu mwina ndi kunyasidwa ndi boma ila MCP koma UDF ikufuna kuti abwerese umodzi mu dziko lathu ife ndi anthu amodzi koma kati tingayike kuti tike mikwiyo dziko lathu silingakhozedwe pazingokhala mavuto okhaoka mpaka nakusogoloko. Ndiye mukamati UDF aitana MCP mwina afuna apange mgwirizano ndi MCP awo ndi maganizo aino koma ku UDF kulibe maganizo amenewo zo kwambiri ndine samu yawo zikopo. Manje what is